Pesalome ya 75, moatlhodi wa lefatshe yo o nang le senwelo sa bogale. Pesalome ya ga Asafe e e kwaletsweng mo Pedisi. Sefela se se opelwang ka moopelo wa O se ka wa senya. Re a go leboga Modimo, re a leboga. Re bitsa leina la gago. Re bolela dikgakgamatso tsa gago. Fa nako ya me e tsile ke a tlhola ka tshiamo. Le fa lefatshe le ka tshikinyega le botlhe ba ba agileng mo go lone, nna ke tlhomamisitse maotwana a lone. Sela, ke reile masilo ka re se nneng bosilo, le baikepi ka re se tsholetseng lonaka. Se tsholeletseng lonaka lwa lona kwa godimo. Sebueng tsa matepe lo gagamaditse melala, gonne katlholo ga e tswe kwa botlhabatsatsi le seng kwa bophirimatsatsi le seng kwa sekakeng sa dithaba, mme moatlhodi ke Modimo. O kokobetsa yo, o godisa yole. Gonne mo seatleng sa Morena go senwelo sa weine e fufulang. E tletse ditswaiso, mme o nosa ka sona. Baikepi botlhe ba lefatshe ba tla gopa magorugoru a sona, ba anwa. Mme nna ke tla bolela ka bosakhutleng, ke opelela Modimo wa ga Jakobe o rileng. Ke tla kgaola dinaka tsotlhe tsa baikepi, dinaka tsa basiami tsona di tla tsholediwa.